Patih, Gusti Patih. Parekan Palungguh Ratu sapunapi? Adi jeg marep kaja. Marep kaja. Pakai kaja. Keluar kita baca dulu. Gedému kéto. Oké, ini besar aja gitu ya. Jlema sing ngelah. Aduh, kerek, kerek, Gusti Patih rumpiung rai. Mala gelah ngagas ibu-ibu terus nelik. Pasti berpikir kén lato-lato tiangé. Apa? Ya, aduh. Dadi kita anak bawi serang. Apa ya sih sing bisa? Tenang, engkén pungset nane. Lagi seksi. Tenang, ya. Tenang, lek, tenang. Yo, nak, mereka nyonyone. Ini baru Titiang Ratu. Ini sono jalan nih. Terus, padahal. Woi, Ratu. Tuh, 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 tuh. Kenapa pecah roto, nak, nawang? Ini nak kéngkén nih. Ini baju kutang di sisi. Nyonyo melesit nih. Kéngkén tuh, belang bepakian. Aji seksi, kan? Anggo baju asibah. Ini apa ceritane? Cuma duduk. Ya, ada kan cantik. Kenapa saya dikabulin begitu? Saya kan cantik. Kok Madé sebut gini? Aduh, dingin dia. Udah lama di Bali? Udah sekitar 20 minggu. Ndak terlalu lama, ya, Bang. Jual sate di Pasar Bejeng. Sate apa? Bejeng. Bejeng. Bejeng, bejeng. Oh, saya susah bilang bejeng. Untuk bisa. Jualan sate apa? Jualan sate kambing. Sate kambing. Sate kambing. Pasti laris ya? Wah, laku, laku sekali. Sate kambing kadang-kadang orang ada pesan, pesan daging-dagingnya saja. Oh, gitu. Kadang-kadang ada lemak-lemaknya saja. Kadang-kadang lo tu butuhnya saja. Lo tu butuh kambing. Dalam maya dingin pula aja itu main pakai gumi jumen, mengganggu gumi saya. Oh, kalau mengganggu kan dikuris saja. Boleh. Ih, dari kisah kan? Tidak dibosok. Oh, aku ini ada kumis dari kisah tadi. Ya, biasa kumis tadi. Kak, cang gelam uli kuah. Oh, gelam. Maraja pesu uli RJ rumah tangga, ya, rumah sakit. Aneh, Bangli, kene, kene, mulih, mulih. Ada mabriksa, Kak, ada, ada. Ada apa orang? Oh, weh, dija, dija ada mabriksa, Kak, oh, dija. Oh, kena, eh. Iya, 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 iya. Keras gelam, eh. Aduh, tangan, tangan. Suud dadi Madura, manike, jeng ni benyah, jeng ni. Weh, Bek. Engger. Dua tiga. Engger. Hancur biasa, kan? Dua hancur. Engger. Cicik-cicik, kan? Eh, awak luo ke di dia ada aja maju, boy. Oh. Eh, ada anak di bed. Dija ada nak jegég. Sekarang kali. Titiang anak jegég. Eh, siap, Bu, siap. Niki nak nutup yadnya nih. Ah, nutup yadnya ini maksudnya? Dados ngarianang penyejak malih. Sing, Aji Déwa mauk margi. Mauk, inggih. Gulu-gulu kecang. Inggih. Nah, sing ada sesuunan, ada betara di ditu. Ada aja barang landung sing salah. Maksudnya? Malah dia mau coba apa kata dia? Hah? Inggih. Ngiba sajum dadi nak luh. Maksudnya jum biasa nih, boge. Biasa nih, nah, liu dadi nak Gusti Déwa liu dini. Sing perlu sing kéné bersikap. Kéné kéngkén, kéné kéngkén. Jak bener jujuk wong bongkir. Da matipuh, da matipuh. Majujuk, majujuk. Main bani beda ada dini panggung, eh. Majujuk. Sudah memesuah, mati sudah memesuah. Ini nih. Ingat mangku ketika ngosong. Bersihan tangan. Wah, memesuah, wah, memesuah, memesuah. Be, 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 be. Weh, perjelas, Bu, eh. Nah, memang ini tadi yang mangku sudah dia ninteng. Yang mangku si dadi ninteng soroh masuk kupat. Céléng, bangkrut. Ini belum lengah katanya nih. Yé, tuh pada sing nawang. Iya. Iya, nawang. Iya. Jangan mantan mangku nih. Ngomong. Oh, nyo pragina mantan sini. Nunjuk, nunjuk. Nunjuk ngomongné lah ati ini. Wéh. Ini yang Yén ngorta ngajak cang biasa kedateng matoné lah. Iya, tuh, jeneng tuh. Boleh jadi timbal tuh, tepuk wong bijak. Pelotan dia lah, bau dia mana. Iya, iya, oh, iya. Héi. Coba deh. Ibu, sami cék nggih. Niki sekan mau batis sebentar. Kéngkén, percaya. Gedé. Baru aja percaya. Seumur hidup Tomé aja nebo entut misi jeriji. Maksudnya kéngkén? Berarti kéné majalan lu. Oh, patut. Tuh, lelo, lelo, lele. Si bebang wada jeg bahagia hidup sih. Waduh, inggih. Entut magergaji. Yé, majerijai. Hah? Majeriji. Om Swastiastu. Baru sopan. Sugra jero gedé. Eh, sih. Jero gedé mangku. Sing cuma carane jelek ini jero gedé. Jero gedé inggih. Jero romon gedé désa. Oh ya, malu nak kesemang kéné kan. Sakit buang jadi aku. Sing kali-kali dijemuin katak ngono. Kéngkén. DJ nyambung batis nih, jelas sok speaker modifikasi gitu. Nah, gitu, potong malu las, Jupiter MX cang cuma ini, Bu, tetap sambung persis modifikasi ini, Bu. Luatan kan apa aja motor kau. Eh, oke, oke. Kenapa, sayang? Marah cocok. Bangkung sih, kucit sih. Beli nggak beli? Né mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Beli orang kucit, cang orang bangkung. Sajan. Jangan bersedih, mari kita bahagia. Ah, tadi bahagia. Jadi jangan menakon gini. Kenapa ada kucit? Karena ada bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena melahirkan kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Perbuatan kaum itu. Oh, cara ini kaum. Eh, ini lemah lengah ni. Kéngkén. Betawang kaum teka tunggai kan aja deh, naik. Maksud? Memeh gedén jin. Ji sedang nungging ini pesu baru kucing lekat langsung. Kéngkén. Kéngkén. Oh, jadi ini nak kita dong brengsek di baru ini. Tuh, mau ada orang beli. Coba deh, barang nengok. Yang mau ada orang. Bungutku cacatku. Bungutku. Ah, coba nengok kamu ada. Apa rantau kau ni misi jeriji? Misi jeriji. Hah? Kau ni misi kau tiba dia nasi kat kloset. Orang batis modifikasi. Batis mesti sok kasih. Nah, suku. Batis sok kasih. Modifikasi. Sok, sok sih kasih. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Bisa. Oke. Jangan, jangan, jangan. Beli dulu barang itu beli. Jangan gitu sing. Ada aja makejang sarwa tumbuh, yén sing ada luh, nyén kadén nyén. Nah. Yan yo, pragat yén sing ulian anak istri-istri, pragat, pragat. Bener. Sing aja, no. Aja, nak luh. Pertama, terus apa aja kuda jelema apa aja? Motor mati jelek ke tangki itu sih. Sing ngerti apa? Sidang, menang. Jadi pedagang, lumayan. Ragu bisa ke pura buat amen pakai. Eh, sisi, nggak pakai klinik, udah terasmen, nggak sih? Lu, sing ngerti makanan apa anunya yang anak lu? Mertana lu tuh di kuping. Mati. Mata akan jelek-jelek kena pongpongan. Pongpongan apa? Matane jelek-jelek. Ah, sing orang pongpong deh, wah, oke. Orang pongpong deh. Apa pongpong tuh, Bli? Apa? Nyung, misi mata dah. Man jelek-jelek matane. Sing matane duduk jelek-jelek. Aja jadi baca kok di mana? Aja ini apa tinggal doang rayu aneh. Iya, barang kocak malu yang mulai digeser orang. Oh, bener. Raga Lempung Magelang. Satu yang halus. Ngalih semeton dahan. Genyo manis nemu madu. Badannyane kadi badan celeng. Ini dia, dia, dia. San jelema itu, no. Lemos senah, Nona orang yang sekan gitu. Maksudnya? Rambut dengan sama nemu riris. Sesuai angke. Wer juga denge kemang. Bangke. Bangun apa? Iya. Deng, deng, deng. Deng, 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 deng. Tadi dini yang pau. Terus dia cupet aja nih. Ya mau sing nawang aja, nak lo aja. Terus ada nak lo sing beragan. Né orang ci pau. Sing nawang. Né adané lengenan. Lengen, lengen. Lengen, lengen. Cang nawang. Né adan bagian Arjo, né adan liku doang né. Né takon ibu liku né. Né liku dan né adan gelungan, né adan kuningan. Oh, ci, né gelungan, né kuningan, né langkir. Udah siu, pujut. Bener ya, né pujut samping né pahang. Né kelulut, ini kelulut. Né adané bagian Arjo liku, oh, liku. Né gelungan, né badong. Oh. Né adané kebaya, né paling agak di 40 sih. Kebaya mudah. Dia campang gitu, Inggih. Campangnya. Cek sponsor ni buku Nyoman udah. Nyén ya kadéna, nyén ya kadéna. Iya, mahal. Ten, sing nyaman cangé meli kebaya ji 40. Oh, bener. Wis kudu ya sana. 1 juta. Wow, mahal. Mana gulung? Sekarang masih bener, bener. Né adané kebaya. Né adané angkin. Betul. Né kulitné adané ampok-ampok. Né adané oncer. Nah. Po tawangnya. Dia sombong, apa tawangnya? Mana apa adané né? Apa adané né? Nak cenik takoni bapak né nak kén Pak. Niki lama né, Bang. Oh, ning nagané. Né ada lama, Bu, lama niki nggih. Lemangku lama nggih. Konyang lawan né adané lama. Nah. Ya, cuma lima né bawa main baru lama. Lama. Lama itu sih ada di sanga-sanga. Patuh, lama né, né. Dia benjol, lantang tegeh, lama né tegehan. Oh, ini lantang. Bawakan, bawakan lama masih. Lama, patuh. Ini bawa lama masih. Patuh. Memenjang lah bawa bringket, sing memote, sing mepado. Meh mepado, prado. Sing meprado, sing memote, mote, mote bulu-bulu. Oh. Mana apa adané? Lepek. Apa? Lepek, sing lama, lepek. Ini nawang. Oh, lepek. Apa, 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 apa? Tiga dong, Mas. Apa? Lepek. Beli. Beli. Apa? Lepek cang ijo. Ngisi lepek, sih. Mana apa? Kon bulu. Sing kon bulu. Apa? Kobokan. Tambah besar. Udah beli liu munyi. Lepek, kuak, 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 kuak. Liu munyi ngobrol nyanyi. Wah, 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 we, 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 we. Jungkang jungkring mencintai, udah beli menghindari. Aduh, sakit hati ini. Alas, Ger. Udah nyai liu munyi. Cara mémé cangé cuma. Liu munyi pasti mati. Jungklang-jungkling mati tokan, panah ngeling sing meruang. Aduh, sakit hati ini. Muda nyai liu munyi. Cang céléng cangé cuma. Liu munyi lebihan tai. Tukang tungging menyirami, jublang jumpling mengoncengi. Aduh, pengit tai nyai. Ada nyai liu munyi. Nyai liu munyi. Munyi jam lo gitu. Cek payo, jauh, Bu, gedé, Bu. Bécang, malam ngondong tadi sing bisa menggendeng, ya? Iya, gedé. Lagu terbaru. Lagu apa dong? Mas, lagu kéné, Mas. Yudi, apa, apa? Yudiana, Yudiana. Yudiana. Penyanyi Yudiana, pendatang baru. Krishna, jadi Yudiana. Yudiana, Susisawati, Susisawati. Oh. Yudiana. Uning, uning, Bu. Baru. Penyanyi baru Yudiana. Susisawati. Penyanyi baru, deh. Uning. Yudiana. Kan nggih mangkin dia ngendinge. Yudiana Susisawati. Yudi Subatmo. Wati Susisa. Susisa. Penyanyi uling. Yola. Yola. Yudiana. Jadi Yudiana. Mana Yudit bisa? Sekarang beli yang dopo Yudiana tuh. Yang presiden. Pasti yang ninggal ngene. Susi Sawati. Judulnya ini misi kebang kebing tuh. Oh, gending, gending, yang gending, gending itu gending, gending, gending rayu. Gending Aa Sidan. Aa Sidan. Gending rayu ada, gending dawet ada masih. Ada dawet apa? Ada dua tuh. Dua. Dawet mana? Ada beres. Inargama yang pancawarane. Oh. Apa paling celeng ada aja nih. Manis pong paling wage ada kuangane. Kuang manisne. Lagu nak ngerayu, tapi ada masih lagu aja duet. Aja dua saling. Aja duet, jadi maksud. Kita ini duet, ada ngikil, beli ngikil. Lah, Gus Doni bebangsa gitu lagu-lagu gitu geningan. Maksud geningan gitu. Gini gitu. Gini sih, Bu. Oh, saling ngisi ya, kan? Oke. Kita nyanyikan lagi. Saling isi, saling sebuah lagu dari anak lagu saling isi itu Dek Ulik ngelaru. Oh, kéngkén, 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 Dek Ulik ngelaru. Nah, kita Dek Ulik senang. Ane kéngkén, kéngkén. Ini sebulan-bulan. Ane kéngkén, kéngkén, kéngkén. 3 bulan sing kena kulit ibi, ngajak ngelaru. Kenal gratis. Orang ini istirahat di meja. Nawang. Ya, lagu apa nih? Lagu dawet. Hah? Eh, lagu duet. Lagu duet. Saling Sugi bersama. Saling Sugi. Ah, sudah. Saling Sugi. Ada di situ Dek Uli jauh ini. Udah lagu. Dengan ini, dengan ini. Iya. Bisa begending. Si Muhammad Soeharto bangun. Udah, udah. Nah, nah, sing gending, siap. Nah, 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 nah. Ini pragat. Nah, ini, ini, pragat, pragat, pragat. Ketuk-ketuk, bayan balik, balik. Itu kan gedé, Bapak. Itu kan dari Pak Jawa gawang. Angkat pas terima deh. Selalu, Pak, selalu. Itu kan dari nyari kok. Bang, lanjut, terima, lanjut. Nah, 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 nah. Ketuk, ketuk, bayan balik, jani, aku beli, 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 balas bareng isi beli. Resem, resem. Dua orang ibadah, dua orang ibadah untuk oleh timpal, kan? Ubah, ubah, ini bener, Bapak, coba lengah. Gitu, sing. Orang nih. Adi nginang buka kedai sesapi, beli ngintip, beli bu, sing adine kemayu. Laksana kadi mengipi, laksana ring ajak beli, terus pipi saling isi. Asik. cetok, etang obeng palu, cetok, etang obeng palu. Tapi cetok, etang. Petang aja lemon ini. Wéh, nak Bang Edi, dia keti aja pedih. Tak sorera. Kacang hijau jembung, kacang hijau jembung. Lah, kan pasang nih jembung. Iya, dong Déwa Ratu beling. Malah déwék makan ladang rumput beling nyén, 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 nyén. Inggih, durus, durus medal Ratu. Sira Rakriana Patih Rungguh Matana. Dong Déwa Ratu Patih. Patih Rai. Gusti Patih. Inggih, durus, durus medal Gusti. Titiang sampun sayaga Gusti. Rakriana. Titiang, titiang. Ayo, tuki tenunaning pariatu. Titiang sampun siaga. Natah sepemedal, sepemedal palungguh Gusti Patih. Inggih, inggih, patut, patut Gusti. Singgih. Oi, waduh, daning. Oi, waduh. Titiang sampun macelana, sami. Adi macelana. Rapi di kanu. Oi, waduh, waduh, waduh. Waduh, iya. Inggih, titiang sampun. Titiang sampun. Yatno, yatno. Kuno nih. Eh, pikul gitu, eh. Kamen patih kedeng. Sing lagi bawah patih. Kacung, kadén ada layang jangan ya kadén. Wah, ya. Itu para sisya. Enggak gitu. Iya, iya. Enggak, enggak. Enggak, enggak, enggak. Pak, selungcung. Pak, menang-menang numun Gusti Patih. Gusti Patih. Parekan Palungguh Ratu sapunapi? Adi jeg marap kaja. Kan marap kaja. Mungkin aja. Keluar kita pada lengah. Keluar aja. Sama gunung, kuto. Tegak. Sampun negak, pun. Hah? Ampun. Titiang sampun negak, Gusti. Menawa kita tan maweruh. Nih, Gusti stres. Ya apa ya, ya, Deki? Sing ulun. Sing ulun. Saya Deki. Tan ana lén. Ha, sira, sira. Sira Rakriana Patih Rumyuk. Iya, ya, mana ada patih. Wiprayu. Ai. Ah, nyebut jemaah. Kita becenik selem idup, Bin. Ngedeng, ngedeng. Ngedeng. Daripada tombel bungut benyang. Lebih baik tombel bungut benyang lah gigi, kita sing lah gigi dah besik. Ah, kita sama. Banyak gelah cenik-cenik kéné beban ni. Nggih. Kéngkén nyi ngurung, cacai ngurung banyak. Mapan Palungguh Ratu. Gedé begitu. Oh, kéngkén besar aja, kéngkén saja. Jemu sing lah. Aduh, ras, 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 ras. Kerek, kerek, Gusti Patih Rumpiuk lagi. Malu gelah ngagas, ibu-ibu terus nelik. Pasti berpikir kén lato-lato tiangé. Aja, resem kéné Gusti. Medal sekali mangkin. Tegak ibu matur. Tegak ibu melemah ini. Matur aja patih mejujuk. Gusti Patih. Mangkin dia matur dengan Gusti Patih. ngelik-ngelik. Ngoyong. Dia bilang. Ngoyong. Sesak napas. Ngoyong. Kal matur ajak Gusti Patih. Dingilai kok. Ngoyong. Mau kéngkén ini nah. Apanya cepat? Nek batis mau cepat. Nunas nugraha. Niki wang jero sesak napas, perlu oksigen. Medal sakadi semeng, napi sané. Dogéng. Stroke ini Patih. Gusti Patih sengel wong ngene. Napi Gusti Patih sing biasa makimpang polos. Pang harus kéto. Terus mawacana. Paman ada masalah aja dia. Tadi nyengking paman itu. Kadi punapa? Laksana pada kumidi. Nyén teka. Ada Déwa Ratu. Yang Betari, yang Betari rauh. Sira Hyang Watu. Ah, oh, Ida. Payu salah. Ini. Durus, durus. Ada danau, ada dani lawan sira. Ini nanti ini yang dosa. Titiang sampun. Durus, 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 titiang sampun jaya. Durus, durus, Ratu. Ya, Ratu. Jadi kita ana bawi serenggi. Tidak ada bawi serenggi. Madiang, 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 madiang. Kenah dadi apa? Dadi Walu Nata. Dia Ratna Manggalai. Apa ya sih sing bisa? Donang, engkén pungset nane. Ngaji seksi. Donang, ya. Donang, lek, donang. Yo, nak menekan nyonyone. Ini baru ya, Jemo. Aku tak bisa pentas lama karena laguku. Lagu apa? Laguku tidak begitu baik untuk didengar. Eh, lo, dong sing ngelah tata krama. Sekan nih. Ini nak karya dong, ngelék mesiot mai makejang ibu-ibu ngapa. Aku bilang sama panitia pura Maja Dewa, jangan-jangan aku diajak nari, aku men. Hah? Ya benar, kalau orang men di Bali ndak boleh ke pura. Tapi di rumahku men biasa ke pura. Tidak boleh. Di rumahku biasa. Men apa? Men gedé, men putu biasa ke pura. Oh. Aku lagi men dia bilang, kenapa? Sudah berapa hari mennya? Aduh, hari pertama terus sakit kali nyokku no. Terus? Tadi aku ke kamar mama, aku udah bilang, aku mau nari di sawah gunung, Ma. Aku ndak punya Softee. Aku ke kamar mama, ndak punya Softee juga. Terus pakai apa sekarang? Aku pakai sambu. Pakai kan ada nih. Aduh, babak pikangku no. Aduh, Déwa Ratu, yéné marah saja-saja, Rai. Kan Ida, Ida yang Betari lah. Durus, durus. Inggih, durus, durus, Sang Ratu. Durusan, durusan, Betara Ratu. Niki sisian Betara Ratu sampun paling. Inggih, inggih, durus. Ai. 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 Aku mau pakai Softee dulu ya. Ai. Nang takut. Nyeh, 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 nyeh. Nang kletekan rai potongan rai. Cang suba gedé to, bén gedé nang basangné nak kéngkén to. Loh, adi gedé kéné basangné lo. Senawang. Ijang apa basangné senawang? Engkén ané. Nah, engkén gedé basang nak beling. Senawang. Adi sing nawang. Nih, lo basang jane. Kamu itu jangan begitu, aku ini cewek ting-ting kau. Ah, kalau boleh tahu namanya siapa? Siapa? Namanya kamu? Nama saya? Ya. Kamu tahu? Saya belum tahu, makanya saya tanya. Siapa nama kamu? Nama kamu? Ini ilmu bodoh lah, dia main. Siapa kamu bilang bodoh? Kamu. Kamu itu bilang-bilang aku bodoh, memangnya aku. Ya. Bebas, maka. Dija maan panganggo kéto, dija? Kamu nggak tahu hari ini ngatur raya di Pura Sawo Gunung. Terus dapat kamarnya di mana? Ya, dibeli. Di mana beli? Iya, di dagang kamarnya, masa dagang sampi beli? Kamu itu. Terus itu bebannya dapat di mana? Ini tradisional. Oh, tradisional. Makanya kalau orang ke Bali itu dulu pakai seperti ini supaya tidak kena ininya. Ini apa tuh? Ini, kamu harus tahu itu. Oh, sopan. Terus belinya di mana tuh bebannya? Sama. Jadi satu paket ini tidak dagang kamar sama dagang kainnya itu. Di mana tempat dagang kamarnya? Itu dari mana? Ya, ya, di sini hidup kita mau belanja nih. Kamu ngerti hari ini mau ngayah, ada persiapan calonarang. Hai. Iya, iya, iya. Hai, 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 ini kutanya yang ini, hai. Durus medalan, durus medalan. Ratu. Sono medalan nih. Nah, durus medalan. Durusan, durusan. Busung ada wang. Raris Sona. Raden Galuh. Nyén orang ibu ngangsal. Tadi apa ya kena ini? Iya. Bengong ini bom, Cang. Déwa Ratu. Yang mulia malu, yang mulia malu. Éh, nang malu. Kena tadi apa? Tadi apa? Tadi apa? Pasti ngiri de bojang. Ngiri kan? Kaliwat jegég cangé dadi naluh. Inggih. Éh, de sombong. Diriku nih, oh. Kenah de kelutang dadi cang, sorry, kena. Aduh. Édéngang kebisané nak dija. Dia kenah kelutang cang, édéngang kebisané. Iya, bisa minggal janji. Wih, aduh. Tuh, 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 tuh. Iya, iya, Mas, tinggal gitu. Iya, ninggal, Bu, benar, kéwala cara mapakaian. Pakaiannya sing bisa. Inggih. Yén nak dadi liku melangan pencaruto nak nawang. Né nak kéngkén né. Né baju kutang di sisi, nyonyo melesit né. Kéngkén to, belang bepakaian. Aji seksi kan. Anggo baju asibak. To ji kuda, to brokat, to ji kuda. Ji kuda. Oh, no, no. Ternyata liu pengayah, liu pengayah. Ori surup sira Sang Hyang Déwa. Aduh. Nah, Patih Maling Mangkuda. Inggih, durusang, durusang pas. Né mara seken Gusti Patih. Né mara seken. Nah. Cerita. Né apa ceritané? Cerita mana dong? Saya ada kan sakti. Kenapa saya dikamblin begitu? Saya ada kan sakti. Kok make sabut gini? Aduh, dingin dia. Udah lama di Bali? Udah sekitar 20 minggu. Ndak terlalu lama, ya, Bang. Jual sate di Pasar Bejeng. Sate apa? Bejeng. Bejeng. Bejeng, bejeng. Oh, saya susah bilang bejeng. Untuk bisa. Jualan sate apa? Wah, sate kambing. Sate kambing. Sate kambing. Pasti laris ya? Wah, laku, laku sekali. Sate kambing kadang-kadang orang ada pesan daging-dagingnya saja. Oh, gitu. Kadang-kadang ada lemak-lemaknya saja. Kadang-kadang lo tu butuhnya saja. Lo tu butuh kambing. Udah lama ya, dingin pulang aja, yuk. Ini bagus sekali, kumisnya bagus. Ya, tumben pakai kumis, tumben. Mengganggu kumis saya. Oh, kalau mengganggu kan dikuris saja. Boleh. Ih, dadi kisih kan? Ini jadi bocor. Oh, ini ada kumis dadi kisih tadi. Ya, biasa kumis transmigrasi. Ini lah gedé. Ulian pesen. Kenapa? Siluman ada dengan sate. Nah, nah, nyén. Biar sering. Nyén yang mirip dan Oh, iya. Apa? Dong dijo beli itu dan cek sibuk ngurusin tamu. Wéh, oleh siapa ngurus anak budak-budak kéné? Nih, Pak, Kak, cang gelang uli puas. Oh, gelang. Mara aja pesu uli RJ rumah tangga, ya, rumah sakit. Ané, Bangli, kéné, kéné, mulih, mulih. Ada mabriksa, Kak, ada, ada. Ada apa orang? Wéh, dija, dija ada mabriksa, Kak, dija. Oh, kena, eh. Yo, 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 yo. Keras gelemé. Aduh, jangan, jangan. Suwun dadi Madura. Aduh, pokoknya. Kéné lah, kéné, kéné. Mapan dianjo suba jalan, nyén dini gelem, Kak, eh. Mati lantas dia masalahnya. Oh. Oh, gitu. Aduh, mulih, mulih. Nah, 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 nah. Udah gitu. Iraga ngayah, dia mesti gelem-gelem. Saya bingung belum ini. Mana saya nadi pate, ben nadi sekarang pate. Makena-kena berangkat aja kalau dari Superman. Nah, nah, Bang, tawang masih cang lucu, nah. Nah, minum bola ke beda, Leo. Aduh. Ini ngalih. Namanya itu kaget. Nah, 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 jangan sumpah kita daripada gelem lantas. Lan ajak ke dokter. Mau pamit ajak malu. Ajak, ajak ke dokter spesialis, ya, Pak. Dokter spesialis. Nah, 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 ketong. Ih, gedé gitu. Bang, berangkat aja ya, Bang, penyakit spesialis. Ini kelak gedeng. Ya, ini. Ijo aja, cang beli jani. Bagus. Mémé, mémé. Pikirané jorok-jorok kan. Mau lingsir-lingsir, nu ke ngitung kita. Eh, ngalih ini kita mati. Saja ibu kéné. Nih, mani-mani ngalih kéné persiapan nang malu naik. Gelem-gelem kéné alih pergi dong. Nah, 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 nah. Ngalih, ngalih pada lem, Kak. Nih, jadané sang sami niki. Aduh, pun gelem niki. Aduh, yang gelem. Nah. Kang Wang, ada né nak mayadnya, nak ada nunas ijo. Nunas ide ijo kedé yan bo nyak kedé pegenyung. Né adané yadnya mau mariatan. Kéwala raga nak ada nu lantang pejalan. Sing jani kan odal manipuan nu ada odal. Bén ditu lantur. Kang Wang moné malu boman makedéng, Kang Wang malu moné manipuan ngidang bén, bén, pengen. Pak, kayang dulu nih. Cepet banget. Padahal melucu. Ini sana aja paling. Ini sana ini paling. Mula cocok jadi Regina Taban. Kéné, Bo. Rangda di Taban moné iki pepatiané. Iya lah sandalnya. Aduh, aduh. Sing ada sandal pipisan lentuk. Penyilih ping walih. Nah, nah, lah, nah, gitu. Inggih, jadané sami. Rauh riki dumun titiang sengaja rayah menawi ta wénten iwang. Iya, Pak. Atur pelaksana titiang rikala titiang ada rayah. Niki wantah anggén gegonjakan. Iya, Pak. Dumugi ngawirena sajeroning pagayuh Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang saking Lengono Mas, titiang Tompel, titiang Tengah, titiang Songket, titiang Lekobo, titiang Lekobo. Sareng Ando Wiwit taler segegong SGM. GM. Nggih, SGM. Yamaha. Nggih. Ngelungsur ke pengambil. Taler dané jero bendésa. Lih. Taler krama sami. Nggih. Masyarakat, tukang aspal, tukang penek, yo. Lungsur mau pamit. Parama Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Iya, halo, halo.